Biakpi la ding ni. Khut na bengsak ziahziah vo. Khut nong na betsaksak vo, a zawh dongin ah. Tuni-in pilna thupitna nungin ah hiah paunote buaih lawpna tungtang ah kong gen a, pilna pen thupi mahmah in ah i neihsa khempeuh i bei lawh zongin zon ding ahi a ci a. Pilna piapa pen Topa hi a, aman pilna le siamna a sinsakpa hi ci. Halleluiah. Pasian Topa, Pasian theihna pen pilna kipatna ahi a, eite pen Pasian mantak ahi Jesu a theite pen Topa minthanna tang ta hen. Tua manin ah, hata khat ka sak mahmah khat ah, Sia Lang Pau in ah pilna thupisak mahmah in ah, lai onna a piakte pen a sisate na leng ong sak ci ve aw. Pilna thupi lai ta a sisa na leng ong sak hi za zen hi ve aw. Tua ciang tuni-in i tate hih laitakah Topa in ah bang hiam high school maw, BA maw ahi zongin ah tampi tak pilna hong piaksak man lungdam in Pasian hehpihna i phat hi. Amaute tungah tuni-in ah hih pilnate pen Topa na zat theih ding le a kizang thei pilna a suah theih nadingin nasiatakin thungetsakna nei ding hi hang. A maban a zop ding khempeuh zong Topa kiang pan bek mah hi a, mihingte in na hi a, Pa Gin in a gen mah bangin ah eite pen pilna i neih luat man a America tung hi loin Topa in hong tunsak man a America tung hi hang a, America i tun tak ciang Topa in ah America te tawh a kitantu dingin ah, a kizakim dingin Topa in i tate pilna hong piaksak in, leitungah kum a tul a sim America gamsat zawh a phak hangin ah amaute mah sinna, amaute nek, amaute i gamtatna, amaute dik huih mah dikin Topa in thupha hong piaksak i tate tungah tuni-in ah a lamdang takin Topa gualzawhna thupi tak hih a tate tungtawnin ah i muh semsem theih nading zongin maban tampi tak nei ahi a, tuni-in ah high school te bang pen college kah dia a kipatna kong a hong pan dan hi. Tua ciangin ah associate khit takte BA i ngah theih nadia a khuadak hi leuleu hi-in ah, BA hong ten ah MA a ngah nadia a galmuhna pana a dak theih pan ahih man tuni-in ah pilna kici pen leitungah a kiciangtan khat beek om lo man tu a kiciangtan lo thupha tawh hih tate Topan thupha hong piaksak nadingin deihtakin i vekpi in thungetna neihsak dingin Jesu min tawh hong cial ing. A tawpna ken hong khup leng hoih ding hi. Halleluiah. Siate hong pai unla. Halleluiah. Topa na tate lamdang nong itna tawh Topa tuni-in ah Topa pilna siamna a sinnate uh Topa, ahi ciang nong Topa nangman nong zawhsakna tung hih na tate Jesu min tawh a thakin thupha ka pia uh hi. Na tate tungah Topa tuni-in ah Topa hih pilna siamna a neihnate a sinnate a maban zom thei a, Topa mipil misiam bek tham lo a, pilna kizang thei, siamna kizang thei, nangma minthan na ngiat in tuni-in pilna siamna a maban zon ding khempeuh, a zat ding khempeuh, halleluiah, a sin ding khempeuh thupha hong piaksak lai in. Leitung mite pilna Topa Pasian a piak, nangma kiang pana Kha Siangtho pilna tawh, Kha Siangtho nuntakna tawh, Kha Siangtho deihna, mite deihna banga kalsuan lo zo lo, lo zaw a, nangma deihna banga Topa kalsuan thei dingin na tate thupha nong piak thuahsak lai dingin hehpihna kong ngen hi. Tuni na tate Topa laitakah pulpit ah nangma min tawh kong ap uh hi. Hih na tate i nuntaknate nangma khutah kong ap uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah amaute nangma thuman thutakah lampial le lo a, nangma deihna banga nungta dingin Topa Pasian, nute pate thu mang, nangma thu manga, nangma sungah nungta dingin, nangma deihna kalsuan ngiat dingin thupha nong piaksak lai ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Ka lung uh dam Topa, tuni-in Topa Pasian aw, kum khat a Topa, hallelujah, ZPC pawlpite na graduation day, Topa, lungdam ko, pilna hanga lungdam ko ni khat ka neih uh Topa, zang thei ka man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Mai kum tak ciang zong hih sanga Topa tamzaw, hih sanga limci zaw, hih sanga Topa buai tampi takte a ngah ding na tate hong lamsangsak a thupha nong piaksak lai ding hehpihna kong ngen hi. Hih na tate mai-ah Topa pulpit kong apte uh mipil misiam mithupi le nangma minthangsak ding zongin, tuni na sin lai ding thu le late ahi zongin, kha lamah Topa, sa lamah picing taka Topa pilna siamna nong piak thuahsak a thupha nong piak ding le a kizang thei nangma minthanna dia Topa, Topa, hih pilnate a zat theih nang thupha hong pia dingin lungdam ko kawmin, Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin a thak na khut ah apin lungdam thu kong ko uh hi. Lungdam ei le, tu kik vo le. Mipite na na tu unla, amau teng pen tu-in ah tutsa in ah amau hong ding lai ding hi. Amau hong ding lai ding in ah, en tutsa in en dih maw? Den a bel hiah, hih khawng zong a liah om thei in ah tun i mankap thei zong tampi tak om vak ei. In ah tun en hiah, sanggampa Go Siam Pau, Pau No pen, Sia Suan, Sia Cin Suan le Nu Cing Ngaih Siangtei tapa hi in ah, ama buaih pen Bachelor of Business in ah, MTSU a ci hiah Murfreesboro a University ah gualzawhna Topa in hong piaksak hi. Tua tak ciangin ah, sanggampa Nang Tung Tuang pen, siapa Sia Ton Thang le Nu Niang Neih Cin, Nu Cin Tei tapa hi in ah, associate degree, Topa in ah Nashville College sungah, college panin ah hong zosak ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua tak ciangin ah, sanggampa Thang Ngaih Van, Vanpi pen, Perry Meridian High School, Indianapolis panin ah hong zo in ah a pa, a den a hiah Pa Kap Gin, hiah Nu Vungte i tapa neu pen hi. Tua tak ciangin ah, Lian Nuam Ngai, John Overton High School panin ah hong zo in ah, high school diploma ngah in ah, Pa Thang Deih Mang le Nu Dim Deih te tanu a nihna hi. Tua ciangin ah Tang Do Sian Hung, Kenridge High School panin ah high school diploma ngah in ah, Pa Lian Tuan Pau le Nu Go Ngaih Don te tapa upa pen hi. Tua tak ciangin ah, Nu Khawm Sian Ngai, Nu Khawm Sian Ngai pen a lamdang deuh in ah a certificate hi lo, a plate tungah, amah pen nu ahih tak ciangin ah ci-in ah ei pau ah zong nu ci-in ki-at hi. Tua pen ama a dia special taka nuai khit tak cianga sangkah buai ngah hi mawkin a hamphatna khat pawlpi in i piaksak hi cih maw. Tua a min pen Nu Khawm Sian Ngai hi na, Pa Khai Pu zi hi. Pa Khai Pu om na le. Pa, wa, om ei, Pa Khai Pu zi hi. Ina, ama sang zawhna pen, ama sang zawhna pen Grandview High School, Michigan ah high school diploma hong zo hi. Tua tak ciangin ah Lia Lai Muan Kim, Kim Lek pen Kent Ridge High School panin ah high school diploma ngah in ah, Sia Ton Thang le Nu Cin te i tanu a neu pen hi. Tua tak ciangin ah Tang Thang Gel Lian. Thang Gel Lian pen John Overton High School panin ah high school diploma hong zo in ah, Upa Cin Gen Thang le Nu Cing Dim te i tapa a neu pen hi. In tua a nu le a pa teng i thei gai hia leh? A tua hanga a hun tom khat la a pawlpi mi pen a kimei setset dan hi ve. Ahi i a nu le pa kua hiam cih khat zong kithei lo thei maw. In tua ahih manin ah tawm khat, mal khat mal nih beek i kitel deuh khak leh cia, a kimei siat pha hi hang ei. In tukum in ah Pasian in ah high school mi guk le bachelor mi nih, a vekpi a gawm in ah giat hong neisak hi. I vekpi in ah khutbetna tawh lungdamna ko ziahziah ni ei. Lungdam ei le, na na tu vo le.